Оцу цхьана нанас, оцу берийн нанас, жима бер хилла иза, ишколе догӀуш жима бер хилла иза. Оцу берана дезна, кехат дезна, цунна къолам дезна, цу тӀехь хӀума елла. Оцу нанас яха а яхана, цунна къолам, кехат делла, аьлла цу бере: «Хьанех, — аьлла, — ша хӀинца хьан дедена юург кховдийна, хьан йогӀу хьуна, хьара цара ма лелалахь, чохь дӀай-сай ма хьекхалахь». Бер ша хиъна Ӏаччехьа, оцу кехат тӀехь цхьацца хӀума елла хӀоьттина. Нана яха а яхана, шен марбенна хӀума а елла хьаеанчу хенахь, кехат тӀе хьаьжчахь, кехат тӀехь юккъехь диллина доккха цӀа, йистехь диллина жима цӀа, гонахьа бина болуш болу го хилла оцу тӀехь. Нанна хазахетина шен доьзал боцучо, жима а долуш, и диллина. Оцу цӀа чохь дехкина цхьацца чоьнаш хилла кхехкина. Нанас хаьттина: «Хьанех, яра хӀун чоь ю?» — аьлла, цу тӀехь йиллина. «Хьара шен чоь хир ю-кх», — аьлла цо. ТӀаккха: «Яра хӀун чоь хир ю?» — аьлла цо. «Хьара хьеший баьхкича тӀелоцуш йолу чоь». ТӀаккха нанна дагадеана, шен чоь, шен цӀийнан ден чоь мичахь хир ю те аьлла иза. «Яра хӀун чоь хир ю?» — аьлча, «Яра зал хир ю», — аьлла цо. «Важа ванна хир ю», — аьлла. И чоьнаш цхьалха яьхна цо, вай шен кӀант, аьлла цо, шен чоь мичахь хир ю аьлча. «Ва хьанех, — аьлла цо, — мама, — аьлла, — хӀара дадерниг санна, хьайнаг, дадинаг хьуьлла юьстах лаьтташ хир ю-кх», — аьлла. «Цига койне чу волчохь ша хир ю-кх», — аьлла цо. СубхьаналлахӀ, бахьана ма ду иза, цо цуьнгара хьаэца хьекъал ду иза, шена гинарг ду цо хьаэца, и сурт ма эцна цу доьзалхочо хьа. Нанас оцу меттахь ша дерг охьа иза шен цӀийнан дега хьакхайкхар боху. «Хьанех, — элар боху, — дукхачех хьан да хӀокху чу хьавалар ву вай. Муьлхха чу валар ву аьлча, уггар дика хиънарг хьеший тӀелоцуш йолу чоь, йовха чоь ю, и дика чоь ю, цу чу хьавалар ву вай хьан да». Цу чохь мел долу хӀума хьа а деана, и чу охьадиллинчу хенахь кӀант хьоьжуш вара боху, шен нанас, шен дас. Цунна-м и хьавало веза а ца хаьа, и дӀавига веза а ца хаьа. Цунна царна гайтина долу масалли тӀехь, и да цигахь хилча, шен да а, шен нана а цигахь хила деза моьттуш ма ву иза. Цо хӀун до боху? Хьаоьций къолам тӀехь ша динарг дӀа а дойий, шен да-нана а, иштта чу балабар санна, хьеший чоь чу дӀабаьлла боху, хӀокху чохь хир ду шен. И масал ма ду и цара оьцуш дерг оцу доьзало. Делахь вай дуьззина вайна хьекъал ца кхочу, царна и стом дуьззина дӀа а кхачийна, и дахаран некъ дӀагайта. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ и стом, и хьекъал дӀакхачийна хьуьнар лойла вайн массарна.